Viraneler, dersiñ ki, sade taşlar, amma bu taşlarda ne qadar halqnıñ ruhu! Eski divarlar susıp tura, lâkin, yapa bilse, daa çoq şey aqqında ikâye eter edi. Olar türlü, quvançlı ve kederli vaqialarnıñ şaatı oldı, em de Orta asırnıñ bazı sırlarını saqlap kelmekte. Bugün Miras programması şu sırlarnı çezecek ve Orta asırğa yol alıp, onıñ müteşem inşaatı, Eski Saray aqqında ikâye etecek. Eski Saray camisi on dörtünci asırğa ait olğan qırımtatar mimarlıq abidesi. O vaqıtları Qırım Altın Ordunıñ ulusı olğan. İbadethane Salğır özeniniñ vadiysinde yerleşken. Al-azırda bu Aqmescitteki Colman vadiysi. Lâkin tamam bir qaç asır evelsi bu manzaralı yerde Qalğa Sultannıñ rezidentsiyası olğan. Qalğa Sultan bütün vadiy üstünden ükümdarlıq yapıp, balaban kompleksni qurğan. Evelsi bu yerde camiden ğayrı darphaneler ve saray turğanı aqqında malümat rastkele. Aynı o, bu yerleşmege Eski Saray adını bergen. Qalğa Sultan, bilemiz ki, Qırım sultanınıñ, Qırım hanınıñ qalğasıdır ve Qırım devleti, Qırım hanlığı devleti peyda olğan soñ teşkil etilgen bir vazifedir, yani bir şeydir, sandır. Onıñ içün Qalğa Sultan vaqtında acaba Eski Saray nasıl bir vaziyette edi? Tarihçiler farqlı tüşüneler, amma biz şu tüşüncege yaqınmız. Eski Saray evelden büyük bir merkez edi. Altın Ordu vaqtından qalğan bir balaban bir bazar yeri edi, balaban bir yerleşim yeri edi. Onıñ içün balaban bir camisi bar edi. Caminiñ yanında balaban bir kervan sarayğa oşağan bir bina bar edi. Ve büyük bir bazar bar edi, büyük ihtimal ki, o yerde. Ve hanlığın ilk devirlerinde qalğa da o o civarlarda yaşamışqa oşay. Yani qalğanıñ eski sarayı anda bulunğan. Amma zamannen bütün Qırım hanlığı devrindeki bu traditsiya, bu adet öyle olğan, eski Altın Orda merkezlerinden köçip yañı bir merkezleşmege, meselâ, Eski Qırımnıñ nasıl Eski Qırım olmasından çıqıp Qarasuvbazarğa çekilmesi, büyük bir bazar olaraq Qarasuvbazarğa çekilmesi, Eski Qırımdan paytaht olaraq, işte, başkent olaraq Bağçasarayğa köçürilmesi, Qırım hanlarınıñ eski, işte, Altın Ordanen alâqalı eski o şeyden belli ki, ideolojik olaraq ve siyasiy olaraq uzaqlaşıp, yañı bir devletmiz biz, biz yañı bir oluşummız, biz yañı bir şeymiz, bam-başqa bir şeymiz intibasını vermek üzere yapılğan adetke oşay. Onıñ içün bu eski sarayda oluşqan ve belli ki, Aqmescitten evel yerleşim yeri olğan, balaban bir yerleşim yeri olğan köyden ya da şeerden yavaş-yavaş Aqmescitke taba köçülgeni ve bilemiz ki, Aqmescit civarında Qalğa Sultannıñ sarayı olğanı. Demek ki, o yer evel, evelden, birinci devirlerde qullanılğan ve o yer eski saray olaraq qalğan ve yañı saray olaraq Aqmescitte qurulğan sarayğa qalğa köçkeni içün o yerde yavaş-yavaş insanlar o yerden köçken. Çünki bilemiz ki, 1800-lü yıllarında cami qullanılmay vaziyette edi ve etrafında insanlar çoq yaşamay eken o devirlerde, yani hanlıq devirinde bile. Onıñ içün buña ne sebepçi oldı? Elbet, bir sel felâketi olmuş olabilir, çünki Salğır boyunda bulunğan bir yerleşim edi. Ya Eski Saray camisi aslında nasıl olğan? İbadethane leyhası boyunca eki dört köşelikten ibaret olğan, yani bir kiçik ve balaban odası bar edi. İnşaatnıñ yuqarı seviyesindeki yerleşken pencereler tögerek, aşağı soyları ise kemerli şekilde yapılğan. Taa yüz yıl evelsi binanı güzel qubbeler yaraştırğan. Yanında ise tüzgün, uzun ve dülber minare turğan. Amma bu künde ondan tek temeli qaldı. Cami qubbesini yelkenler denilgen taşlarnıñ tiklenmesi tutqan, qubbelerniñ özü ise bütünley viran etildi. 1920-nci yıllarında yapılğan araştırmalar, Qırımğa kelgen endi rusiyeli insanlar, araştırmacılar o caminiñ yanında minaretniñ ve qubbeniñ olğanını añlatalar. Yani daa keçken asırnıñ başlarında qubbesi de bar edi, minaresi de bar edi. Demek ki, soñuna qadar, neredeyse soñuna qadar ayaqta qalğan bir camimiz. Elbette ki, qubbesi yımşaq ve hafif taştan yapılğanı içün, izvestnâk taşından, işte, tuf degenimiz taştan yapılğanı içün dayanmamış olabilir ya da cenk esnasında, ya da nasıldır bir Qırımdaki olıp keçken iç cenkler ya da revolütsiyalar esnasında belkim bir şekilde zararlanmış olabilir. Amma Qalğan er tarafı pek güzel, künümizge qadarki keldi, sağlam ayaqta qalmaqtadır. Ve şunı da qayd etmek isteyim ki, elbet, sovet devrinde, altmışlarda, yetmişlerde bir qaç kere camini tiklemek ve camini bir abide şeklinde saqlap qalmaq ıntıluvları olmuş, belli ki. Çünki caminiñ içinde bazı çalışmalar yapılğan, duvarlar küçlendirilgen, bazı Oluşayatqan çatlaqlar tüzeltilgen, bir çoq yerde yañı taşlarnen oluşqan, oluşayatqan teşikler ya da açıqlar qapatılmağa tırışılğan. Nasıl olsa da, divarlar qum taşı ve kireç taştan tiklenilgen. Em de bu künge qadar azamatlı tura. Qıbla tarafını belgilegen mihrab taşınıñ üstü selcuk üslübinde yapılğan oymalı örneklernen bezetilgen. Caminiñ unikalligi şunda ki, onıñ üç mihrabı bar. Birinci mihrab büyük qısmınıñ içinde yerleşe. Ekinci mihrab ise kiçik odada yerleşken. Ekinci mihrab camige qoşulğan ve altı metrge altı metr olaraq camige birleşip turğan bölmededir. O bölmeniñ Üstü de qubbeli edi. Caminiñ üstü nasıl qubbeli ise, o bölmeniñ üstü de qubbeli edi. Şimdi de körüne qubbeniñ nasıl olğanı ve añlaşıla. O küçük bölükte de belli ki, ya qalğa özü namaz qıla edi, özüniñ yaqınlarınen, ya han ziyaret etkeni vaqıt, belli ki, o böyle hususiy bazı insanlar içün açılğan bir bölme edi. Ve üçünci mihrap da caminiñ tış duvarında buluna. Belli ki, büyük bayram namazlarında, musulmanların eki büyük bayramı bar, bilemiz ki, o bayram namazlarında cami içine sığmağan cemaat, belli ki, tışarıda namaz qıla edi ve imam o üçünci mihrapqa çıqıp, tışarıda cemaatnen barabar o üçünci mihrapqa yönelip namaz qıla ediler. Onıñ içün Bu da, elbette ki, camini unikal yapa. Dünyada pek az cami bar ki, böyle bir camide üç mihrabı olsun ve bu şekilde tüşünilip, bu şekilde dizayn etilsin. Bu ceetten de, elbette ki, camimiz müstesnadır. 1923 senesi Camini tedqiq etken professor Pötr Nikolskiy bildire ki, bütün dünyanıñ tecribesi boyunca bu ibadethane mimarlıq şekili alınuvınıñ meraqlı misalidir. Onıñ qurulışında bizans, farsiy ve mısır şekilleri aks etile. Bu mezkür ibadethane Altın Ordudan qalğan tsivilizatsiyasınıñ eñ parlaq temsilcisidir. Yerli halq mında başqa cuma ve beş vaqıt namazlarında toplanmay, amma öz vaqtını bekley. Eski Saray camisinden tek bir taşlar qalsa da, onıñ viraneleri bile azamattır. Bu ibadethane yedi asırnı qaplap aldı ve qadimiy tarihımıznıñ şaatıdır.